Manam na mapatib karpay ti literacy dagiti ubing ijay Pangasinan. Baban iti niswat nga abakada wenno abakada nakakabasa program. Kabiyatan na newborn kan maternal care mati na isuro ka dagiti health workers ijay La Union. Bayat matubtub nga latati panakay patumpal ti Buhawin Project ijay Ilocos Norte. Dagita kanda dumadamag iti Region 1 idano ni Bridget Marcasi Pangosfian. Para itaadaapan nakapaduras ti literacy ken child development dagiti ubing iti Dagupan, Pangasinan. Naiyuswat ti abakada wenno ang bawat kabataang Dagupenyo nakakabasa program iti kalmana. Daytoy ket nagtipon nga inisyatiba ti lokal a gobyerno ti Dagupan ken Department of Education kas flagship child protection and development program ti munisipyo. Simbolo matlaang ti programa iti panagrugi ti capability building sessions para kadagiti manursuro ken education stakeholders iti siyensya ti panagbasa kasuporta iti nationwide bayang bumabasa initiative ti DepEd. Katinulong ti Provincial Health Office na ipasidong iti panagsanay para iti lactation management and essential newborn care dagiti health workers ijay La Union. Nakatutok ti panagsanay iti pan nakapapigsa ken pan nakapairteng ti kinalaing ken skills dagiti healthcare workers iti pan nakaipaay ti dekalidad a suporta iti lactation ken newborn care. Natalantan matlaang ti umno a proseso ti panagpaanak, newborn care ken demonstration pa kairamanan ti infection prevention, thermal protection, nutrition ken dadumapay nga interventions a makatulong iti salunat ti maternal ken newborn. Mapangpanggap ita ti panagbinadang ti Ilocos Sur Provincial Government ken Quezon City LGU para iti panakipatungpal ti One Ilocos Sur Bazaar. Iti bazaar, manamnama mailako dagiti agricultural ken local products ti Ilocos Sur iti Quezon City. Babaan iti daytoy, mapalawa pa iti market dagiti MSMEs iti Ilocos Sur a manamnama a makatulong para iti panakapaduras ti lokal nga ekonomiya ti probinsya. Subsuportaran ti provincial government ti Ilocos Norte ti Kidaw para iti naununag apan nagadal iti 330 billion pesos a Buhawin Project ang maipatakder iti masakupan ti Pasukin, Burgos, Banggi ken Pagudpod. Sigun ken Ilocos Norte Governor Cecilia Araneta Marcos, kasapulan ti komprehensibo apan nagadal iti benepisyo ken posible nga epekto ti proyekto. Kinuna na anas ka na maipasigurado asaan na maapektaran ti seguridad dagiti umili ken aglawlaw sakbay a marugyan ti proyekto. We still have to check as well on the environment effects of it. So, and the other point for me to object is because ang area po ng hinihingian nila is right in front of the 4th Marine Brigade. So, para sa akin, it infringes on the national security. Bridget Marcasi Pangosfian, para iti Pagilian.